Maitantan pay laing ti barangay ken SK elections nga imunan ang nakaschedule iti masungad a Disyembre kalpasan na pinirmaan ni President Ferdinand Marcos Jr. ti Republic Act No. 12232. Ti sumaruno a regular barangay ken SK elections ket intuno muna a Lunes ti Nobyembre intuno mayatawen. Mapagbalinmet nga upat atawen ti panagtakem ti kada termino dagiti opisyal ti barangay ken SK. Imununan inbata ti presidente a suportaran na iti panakaitantan ti BSK elections gaputan na sken a matutukan ti kaunaan a parliamentary elections iti Bangsamoro Region. Iti Badok Ilocos Norte, ibilang ni Chairman Gilbert Idjan a napinta sa damag daytoy gaputan maikan isuna ken digiti pada na barangay chairman iti atiddo gagundaway a may patungpal digiti proyekto da. Ado pwede kiti kaya mi nga aramidin iti para barangay mi, ado pwede kiti plano nga para pagsayalan kiti constituent. Kung nag-eleksyon, for example, nga awan tigasa mi, dagay nga plano kami may tuloy. Suportaran met ni Badok Mayor Virgilio Calahate tinagbali na desisyon ti presidente. Patsyan nga adda masaganaan digiti maseknan nga ahensya ti sumaruno a barangay ken sangguniang kabataan elections kang runaan na takaleplepas laing iti midterm elections idi Mayo 12 itatawen. Innayo na babaen iti postponement agbalinan an nayas pa iti transitioning period digiti nangabak idi napalabas nga eleksyon kang runaan nan digiti agtakem iti umuna gundaway. I think amin makita tayo nga pagsayatan ti sa pasap kas kunak na kaslakada kami katugtugaw mi pela ang kalkalpas pela ang ti election then election pela ang makita tayo iti sitwasyon na naroon na kada kami nga addaan iti kinalaban na ket agingga itatta ket transition pela ang ti transition period pela ang ti panagkita mi ti sitwasyon mi ado pa digiti asasikasyon mi parte digiti kami panangawat iti trabaho mi kas umuna nga gundaway. Agtali na admit ang nakasagana ti Commission on Elections iti baet tinagbali na desisyon ti presidente. Kuna ni Badok Comelec Officer Paul John Gagarin nga iuray da pay laing iti mandato ti Comelec Central Office. Nakasagana kam na po oray na ay naperman nga po BBM DJ postponement ti barangay election nga maangay to no December 1, 2025. Yuri tayo no anati waragawag ti higher office mi. Kasi dito may tamo no adda TRO nga mapanagpila jay kasta Supreme Court tayo. So yuri tayo latan no anati final and decision latan na po ti kasta. Kabayatan na ti voters registration tinarugyanan iti August 1 ken naglepas iti August 10, 2025. Nupay kasta no awan iti maipilang nga appeal ti Supreme Court kontra iti pagganurutan ang mangitantan iti BSK elections, adda iti posibilidad na maadaan ti extension ti panagparehistro dagiti botante. Mark Magdirila, Balitang Solid North.